Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah taala bekkúnore hefzo amanot hañsé raikké buli ere. Yián tó ekkán Maungdaw Daily News hoódde media tó ekkán hóbor publish goijjé. Buzá zadde Mog bagi ókkole de asé Rohingyar dil loibálla de duniyaire suk bandibálla bottuilla bottuilla ítara plan ókkol gorér. Arkanor maze Mog bagi ókkole kella Mog bagir de asé goijjé de Rohingyar uore zulum goijjé de, Rohingyar de asé genocide gorédde, híinor de maze document sobut sáñte uçí aiyé duniyai pressure ókkol der. Yá de asé Mog bagi lain félai di dahá zadde. Rohingyar dil loibálla de duniyaire suk bandibálla buli, hé, Arkanor bútore Rohingyar loi dhoilla bodhoilla de asé ítara ham ókkol gorédde dahá za. Te Maungdaw Daily News ot lekédde, Kyauktaw Kasapanadi doriya nam, Kasapanadi doriya, yíanor maze bóle Rohingya 14 zon. Rohingya 14 zon loiyóre ekkán enjilor bot de asé, dhufi giyói doriya nam, yíanor maze dhufi de yíanoré Mogor de asé mal tulé de party asé duwa, mal tula lama goré duwa, doriyattú ítara basai loiyé hoódde. Zone, nize tó lekédde August 13 tarík, 2025 eriya, Arkanor Kyauktaw hoódde Kyauktaw sóoror Kasapanadi hoódde doriyar nam, híyanor maze gura fuain uddá loiyóre Rohingya maiyafuain óite gura fuain óite 14 zon Rohingya ekkán bot dhufi giyé goi, híyanoré de asé Mog bagir mal tula lama goré de, zaáñsottu endilla uggúa party ye hoóde ítarare basai loiyé, ítarare basai loiyé de aró hoóde, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ mani ítara uggúa no more, yó uggúa añsí yó no zagói, engorí ítarare basai loiyé yián hoódde. အသေအပျောက် yián tin zagat leikké. Buzónne, ítarare eén báfe basai loiyé Rohingyare, Mogor mal tula lama goré de party ibáye, mani အသေအပျောက်မရှိဘဲ, uggúa no more yó, uggúa añsí yó no zagói, uggúa duk no fa, engorí basai loiyé. En hoiyé tin zagat leikké hotá yián. Buzónne, engorí basai loiyé buli ere, hoóde Narayan Zara media maze hoóde, mani, zana giyé hoóde Narayan Zara media torfóttu, mani Narayan Zara media maze engorí leikké hoóde, buzónne. Tóile nize tó aró beci lamba leikké, añí dui lamba no zair. Toi, enjilor bot yián bóle, Kyauktaw sóorottu Pokto Polong, Poktor Polong fara, Polong Rohingya fara maze zadde bóle. Buzónne, héçe de asé, ei yián Augustor 13 tarikor din, binna 9 baze de asé, ei doriya yiánor maze dhufi giyé goi de. Buzónne, toi yiánor maze Kyauktor hári maze de asé, zinuwa, mal samana ókkol mani giya goré de ba. Party ókkole ítarare basai loiyé hoódde eriya. Buzónne? Toi éçe zone hoódde, no, iya, enjilor bot zattór maze yián hoódde dhufi zargói, dhufi giyé goi. Hoódde añára mal tula lamar party ókkole hoódde ítara hodún bazu tákuwa, zun tákuwa, faní mele amede fodona dóilla. Hín gat diyóre ítara, ítarare basai bóle laimmé, hoódde añí bazu hín uddúa gat no di. Te hoór eçé, ite hoódde añí bazu íba uddúa no findi, hoódde dur maze hoódde ammare laimmi, hoódde añí hoódde gura fuain hoódde dui zon basai faijjí, ite en hoór, buzónne? Te aró beci lamba leikké, añí dui lamba no zair, hoódde, to, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ hoódde hotá yián tin zaga maze leikké, buzónne? Uggúa no more yó, uggúa no añsí yó no zagói. Hé, cúndor gorí ítara basaiyé, uggúa gura fuain bóle ekkán gorí duk faiyé gura fua, íbare dabai gorédde, íbare dabai gorér. Dabai gorédde, ite hoódde, añí hoódde bazu uddúa gat no di. Te duró lamiyóre hoódde ítarare basai loiyé, ítarare basai loiyé de hoódde ba, hotá buzónne? Te yar baade, doriyar mutallek zaráttu de asé, tojruba ókkol asé, éçe uddúa te zone hoódde hondilla. Hoódde doriyar maze háwa beci ehón, fanír lain ókkol, dhoóñr dhoóñr lain ókkol. Hoódde hañsattu za foré de, hañsattu no zaiyóre, e buçola yián ite de asé, hoódde mazottu zadde tolla, lengi mariyóre yián, boiyar mariyóre dhufi giyé goi de. Tu zaráttu doriyar mutallek de asé, mani, malumat ókkol asé, hínor mutallek, manúic uggúa ye hoór. Ita, ziba zaáñs salat de asé, but salat de asé, ite hoóde, háwa zettór maze beci óiye, leng zettór maze beci marer, itattú hañsa loiyóre zon accíl. Hono hañsa loi zon accíl, hañsa loi no zaiyóre, ite hoóde mazottu giyé. Etolla lengi mari dhufi giyé goi de en hoór. Te Mog bagiye e zaáñs buçola ítare dóri, bon gorí raikké, ítalla kes goríbo, en hoódde eriya. Buzón niya? Te hotá óilde kula hale, Mog bagi Rohingyare zulum gorédde, híinor zettót maze document sobut sáñte gaza uçí aiyé duniyar montú. Tóile Mog bagir uore de asé de beca beci pressure ókkol forer, Mog bagi ókkole dekédde, Min Aung Hlaing olo dóilla, ítarar uore yó de asé ICC, ICJ maze Rohingyar genocidal case óibo. Tarar uore yó de asé loimi uçí untapia gorédde Rohingyare, híinor case óibo de híin dekí buzíyore, yá dóilla, bodóilla de asé, Rohingyar dil lobilla buliyore Rohingyar bálai dehár. Ar eçé Rohingyar duniyare de asé suk bande de, añára Rohingyar bálai gorí de, añára burai gorí de no. Endilla hoór. Buzón niya, in hodin Mog bagi ókkolor hodin cóitinna plan. Hakikotor maze bútore hárir maze hotá hoi de, hás gorí, añí zin hás gorí zani. Rohingyar fara ókkol zin tura mura accíl, inore zali di, fura di, kiccú no raké, tuáñra zera fara zogói. En hoi fara híinor maze Mog bagi ókkol buwai di. Mog ókkolore buwa gór buwai di, hás gorí añárar farar maze. Ekkán Rohingyar gór nai. Iyanor maze 300-400 gór Rohingya accíl, beci deri óiti. Borma azadi faibar age lóti. Fara iyanor maze ehón ekkán Rohingyar gór no raké. Fura di mari, haçi mari, onora fúinno. Budirongor Haubaing, ya Athabaing. Nakanong hoódde iyanor maze, Morong hoódde ekkán temicong lói maze iyanor maze, hodún Rohingyare Mog bagi de asé guli guri mari félaiye. Buzón niya, fara iyan ták buri zali di félai. Eçe ehón añárar farar maze ekkán uwa dara nai, honó Rohingyare hoi dile. Bekkún Mogor gór ókkol óiye giyói. Toi eçe hottú héngori zulum gorér. Ar eçe hottú duniyare de asé Rohingyare bálai gorédde, héndilla de asé dehár. Ar híin saiyóre kissú Rohingya ókkol de asé dil beli zagói, Mog bagi añárar bálai no gorédde, burai hotte gorér. Hé, buijjó né mor báiyain? Iín Mog bagi, iín Mog ókkol, anikkiya Mog, iínottú foittó dater gujja gujja buddí. Hotá buijjó né? Iíne beci, iín cóitanna planning beci zane. Te planning iínoré Rohingya ókkol, baade kissú Rohingya ókkol buzí no fare. Tará bálai gorér en hoór. Allaye hókkan buzíbolla toufik douk. Ar Mog bagi ókkole ze zulum goijjé, zulumor notija, zalem ókkolore, hé, tarár zulumor notija foijjonto foóñsaban. Allaye de asé, añáráre toufik ata goríbo, incállah foóñsai faribán. Mog bagi goijjé de zulumor bodola, incállah. Min Aung Hlaing dóilla Mog bagir uore yó de asé Rohingyar genocidal case, case or muór félai faribán. Tará gorédde zulumor bodola loi faribán, añára Rohingya ókkolore Allaye toufik ata gorí douk. Fura Rohingya ókkol hókor sáñt táiba, incállah, biiznillah. Hókor sáñt táile iyanor maze Allaye sáñt dibo, incállah, biiznillah. Allar uore yakin biccác rakí, Allar nobiye hoiyé torikar uore añára aiyóre ham gorí zaiyum, nizor hókolla, nizor azadilla, nizor koumor de asé mustakbalolla, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.